Tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yie Seux Guonh Sen, longx hnyouv haic ih muonz aengx duqv daaih aac, caux jienv mbuo mienh lunx mienh cuotv yiem naaiv dienx taaih oc. Ih zanc se mbuo bun deix qangx wuov mbuo zorqv yietv deix mienh muoz oc. Yiem naaiv yie se mangc gaax maaih haaix dauh yie nyei doic bieqc daaih mangc nyei fai. Se gorngv haaix dauh nor mbuo tov, yie mangc mv buatc niaa. Saeng aac, yie mangc buatc camv dauh nyei oc, fin-saeng. Hnangv naaic se gorngv meih buatc meih nyei doic fai buatc haaix dauh meih tov zipv deix mienh muoz-doic oc, Sen aac. O, mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc hitv yietc ga'ndiev naaiv maaih nyic faah ziepc lengh dauh gan jienv mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Tov zorqv yietv taux Wuonh Fouv fin-saeng, faaux Fongc Mueiz Meix, caux Mueiz Faam, Fongc Mueiz Meix naaiv, maaih Meiv Guoqv mienh muoz-doic, mv haih doqc mbuox nauv. O, zorqv yietv Zanh Faatv fin-saeng oc. Zorqv yietv ziex dauh doic. Maaih camv dauh nyei, tov fin-saeng mbuo juangc jienv mangc deix maah. Mbuo nyei tov zorqv yietv deix. Zorqv yietv Yunh Hiaang fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo mangc oc. Bieqc daaih caux jienv mbuo mangc oc. O, naaiv maaih camv dauh nyei maaih deix nor. Tov zorqv yietv wuov. Naaiv dauh haaix zoux? Zanh Nyeic fai? Ninh gorngv, laengz zingh mienh lunx oc. Mbuo mangc gaax maaih haaix dauh mbuo nyei doic nyei fai? Fai mbuo buatc haaix dauh mbuo tov zorqv yietv oc. Zorqv yietv taux dauh Nqenx, Huaang Tiqv Nqenx, ndau wuov aengx maaih Ong Ziepc oc dauh. Liuz aengx maaih dauh Gorx Nyaanh Sui. O, maaih camv haic fin-saeng aac. Zorqv yietv zungv mienh lunx oc. Tov zorqv yietv yietc zungv oc. Liuz hitv nor mbuo oix mbuo biux mengh deix taux mbuo ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo mangc gaax maaih haaix dauh daaih caux jienv mbuo yiem naaiv oc. Mbuo mangc gaax ziex dauh mienh daaih mangc jienv mbuo. O, tov zorqv yietv dauh. Juix dongh naaic norm bun yie oc, juix dongh wuov Jangx Siang, meih zoux daaih meih juix bie daaih yie bungx duqv cuotv. Juix mi'aqv mv baac faaux. O, duqv nyei aqv. Ok. Naaiv oc, ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo duqv buatc maaih camv mienh nyei tengx jienv muangx, tengx jienv mangc. Deix jeiv se maaih 19,300 dauh mienh mangc lorqc. Liuz aqv, mangc gaax maaih 208 dauh mienh wuov comment oc. Mbuo mangc gaax naaiv se maaih 241 laanh bun buoz-ndoqv nyei. O, naaiv tengx duqv nyei qaqv mbuo camv haic nyei. Liuz maaih 131 dauh bungx mba'nziu bun mbuo. Zeiz nyei haah. O, maaih i dauh, mv deix i dauh nor ninh mbuo bungx hnamv haic wuov deix wuov. Mv baac nor maaih yietc dauh jatv hnangv naaic, hnangv naaic mbuo zoux bun ninh mbuo jatv nor horpc aqv lorqc. Mv baac maaih yietc dauh nor hnamv daaih bungx dorngc saah. Fin-saeng aac, mbuo daaih oix mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc fai oix tov zueiz taux dauh mienh muoz-doic oc, ninh nangc a'hneiv. Mbuo mv hiuv duqv dauh mv baac se gorngv yie mbuo gorngv dorngc waac fai zoux dorngc nor, tov zuiz camv oc. Jiex daaih nor mbuo mangc gaax, yie zaah mangc nor se mv maaih haaix dauh heuc mbuo daux gaux mv baac mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix ninh mbuo mv gorngv mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mbuo daux gaux tengx nyei lorqc. Deix jeiv nyei se maaih dauh heuc zoux Zeux Faam, ninh laengz zingh taux mbuo yietc zungv daux gaux bun ninh biauv nyuoz maaih baengh orn. Hnamv daaih ninh, ninh nyei eix se oix heuc mbuo daux gaux bun ninh biauv nyuoz maaih baengh orn nyei lorqc. Ih zanc nor mbuo bun deix ziangh hoc mangc gaax mbuo daux gaux bun mienh lunx mienh, lengc jeiv se mienh lunx mienh oc, weic zuqc mbuo nyei mbaeqc se lorz mienh lunx. Tov Ziouv bun mienh lunx mienh maiv gunv mbuo yiem, ninh mbuo yiem haaix norm dorngx yaac lorz qangx mingh buoqc zaangc Ziouv oc. Ih zanc norm tov Wuonh Sen, tov Wuonh Sen meih tengx jienv daux gaux weic mienh lunx lengc jeiv nyei se bun ninh mbuo lorz qangx mingh buoqc zaangc Ziouv oc. Hnangv naaic, Wuonh Sen oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux oc. O yiem hlang haic mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv, beu goux jienv meih ceix, yaac meih ceix cuotv yie mbuo baamh mienh, dongh yie mbuo liuz yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh mbenc ziangx bun yie mbuo. Ziouv aac, meih heuc yie mbuo mouz laanh ziex dauh fin-saeng. Yie mbuo mangc jienv, yie mbuo oix maaih hnyouv guaax taux yie mbuo nyei mienh lunx mienh, maiv gunv yiem Việt Nam fai haaix norm guoqv, maiv gunv yiem norm-norm guoqv fai haaix nyungc mienh, yie mbuo lengc jeiv nyei daux gaux bun naaiv deix mienh. Weic nor ih jaax yie mbuo hiuv duqv maaih camv mienh corc njiec mungv mingh lorz gong zoux. Maaih deix norm ninh mbuo bungx ndortv, ndau wuov yiem ninh mbuo nyei gong zoux bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim. Fai nor ninh mbuo njiec mungv mingh lorz mv maaih dorngx buoqc zaangc. Tov Tin-Hungh ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh zoux gong, yaac bun ninh mbuo, bun diuh qangx Tin-Hungh mbenc ziangx bun yie mbuo longc naaiv, bun ninh mbuo haih muangx taux dienx taaih, bun ninh mbuo yaac mangc duqv buatc mienh lunx oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Yie mbuo ih muonz longx hnyouv haic. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo daux gaux nyei waac, daux gaux bun mienh lunx guanh. Tov bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc Tin-Hungh, yaac haih seix duqv taux Tin-Hungh nyei mueiz. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun cong-mengh yie mbuo ih muonz zoux nyei nyungc-nyungc, bun meih zipv njang-laangc guiex yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, nyungc-nyungc yie mbuo nyei nzuih mv gaengh nqoi, mv baac Ziouv corc buatc, corc mangc yie mbuo nyei hnamv, yie mbuo nyei mauv, yie mbuo nyei oix, yie mbuo nyei mbaeqc bun yie mbuo nyei mienh lunx guanh. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo yaac tengx jienv dauh dauh nyungc-nyungc fungx bun meih. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hitv nor se tov mbuo doqc fin-saeng bungx yietc diuh nzung liuz mbuo maanc gorngv taux ih muonz nyei gong-ginc oc. Naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv oc. Mv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv taux zaah mangc sienx fim. Liuz norm ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung. O, laengz zingh haic, mv diuh nzung nyei leiz longx nyei. Liuz aqv, gorngv fiv haic ih muonz maaih wuov M'Li ninh aeqv, mv duqv daaih caux mbuo cuotv yiem naaiv weic zuqc ninh nzuonx jiex laangz ninh mv maaih internet. Dongh hnyouv haic ih muonz se mbuo maaih yietc dauh siang-mienh caux jienv mbuo bieqc daaih yiem naaiv orqc. Tov zorqv yietv wuov Leiz Wuonh Gueix fin-saeng orqc. Ih muonz ninh duqv cuotv naaiv daaih tengx mbuo jiu tong liuz aqv, ninh yaac dorh ninh nyei zingh ginx waac daaih tengx yie mbuo. Ih zanc naaiv yie buatc maaih mienh camv haic nyei caux jienv mbuo mangc aqv. Lengc jeiv nyei maaih deix yiem jienv yie mbuo jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih fu'jueiv fai mbuo maaih mienh lunx mienh, tov mbuo bungx bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv fai mbuo mienh lunx mienh juangc jienv bieqc daaih caux mbuo jiu tong oc. Hnangv naaic nor, ih zanc lengc jeiv nyei bun qangx wuov Wuonh Gueix fin-saeng bun ninh gorngv deix biux mengh taux ninh ganh nyei nza'hmien buonc, mangc gaax ninh se dongh haaix dauh, yiem haaix dauh daaih oc. Hnangv naaic tov bun Leiz Wuonh Gueix fin-saeng oc, bun qangx meih gorngv. Tov zorqv yietv taux ndau wuov yietc zungv fin-saeng oc, caux jienv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic. A'hneiv haic weic zuqc naaiv yie benx wuov dauh nzunc duqv caux jienv mbuo mienh muoz-doic jiu tong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yie za'gengh longx hnyouv haic weic zuqc ndau wuov haih duqv bieqc caux jienv mbuo mienh muoz-doic jiu tong, haih duqv taan deix taux nyei wuov zingh ginx bun taux ndau wuov mbuo yietc zungv mienh muoz duqv muangx. Yie nyei mbuox se heuc zoux Leiz Waanh Gueix. Yie ndau wuov duqv 28 hnyangx oc, 28 hnyangx. Yie yiem ndau wuov Baqv Bung, Gauh Mbang Saengv, Janx-Zei Guoqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie ndau wuov maaih fu'jueiv, maaih auv maaih fu'jueiv, duqv i muoc fu'jueiv. Liuz aqv, ih zanc naaiv gengh longx hnyouv haic gorngv ih muonz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie faaux naaiv daaih oix gorngv deix yie nyei zingh ginx, gorngv taux gorngv yiem faix nyei daaih taux ih zanc se naaiv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh naaiv haaix nor dorh yie oc, naaiv haaix nor goux, naaiv haaix nor ziux goux yie jiex daaih. Hnangv naaic ndau wuov yie tov longc deix ziangh hoc gorngv deix nyei zingh ginx taan bun taux mienh muoz-doic juangc jienv duqv muangx. Da'yietv, yie laengz zingh taux Ziouv Tin-Hungh bun yie cuotv seix daaih, ndau wuov bun yie nyei die nyei maa mbuo ninh mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaic bun yie ndau wuov yiem faix nyei duqv die maa mbuo dorh jienv yie mingh buoqc zaangc Ziouv. Ninh mbuo haih bun yie ndau wuov duqv doqc Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac. Yie laengz zingh haic weic zuqc wuov nyei die maa mbuo ninh mbuo mv gunv ninh mbuo hnangv nyei dien, mv gunv ninh maaih deix jauv ninh guangc mv duqv, mv baac ninh jorm hnyouv haic mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo jiex muoz naaic faix-faix nyei naaic, ndau wuov nyei die mbuo naaic zanc-zanc zunc jienv mbuo taux Dingh Gong hnoi, leiz-baaix hnoi buoqc zaangc ceng Ziouv naaic, zanc-zanc heuc kuinx jienv mbuo oix zuqc mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaic orn duqv nyei hnyouv camv gau. Yietc nyungc yie haiz bun taux yie gorngv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun maaih ndau wuov diex maac hnangv nor. Mv baac yietc nyungc jienv longc naaic, yietc nyungc jienv longc yiem yie nyei maengc naaic yiem mv zengh gorngv maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie duqv gan jienv mingh buoqc zaangc Ziouv, yie haih duqv doqc Ging-Sou nyei waac. Mv baac naaic, yie za'gengh mv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh oix yie nyei maengc naaiv nor ziangh. Maaih qangx naaic yie corc oix zoux ei yie ganh nyei hnyouv, oix ei yie ganh hnamv cuotv daaih nyei jauv zoux. Liuz yie zoux nyei jauv yie hnamv daaih naaic maaih dorngc camv nyei. Liuz nor, hnangv yiem yie nyei maengc yie zaah mangc buatc gorngv taux gorngv, yie hnangv gorngv ngaengc jiex wuov deix ziex hnyangx wuov, yaac gorngv taux naaic, se dongh yie mingh doqc wuov 11 nzangh nyei ziangh hoc oc. Mingh doqc 11 nzangh nyei sou ziangh hoc naaic yie oix caux jienv dongh wuov mv ziangh horngh nyei mienh lunx mienh nziaauc. Ninh mbuo daaih caux jienv, yie caux jienv ninh mbuo doqc sou naaic, ninh mbuo yuoqc yie, ninh mbuo oix Oix zoux haaix nyungc naaic wuov zanc yie yaac fih hnangv nyei oix gan jienv mbuo zoux nyungc. Yie jangx taux gorngv maaih camv nyungc jauv yie gan jienv ninh mbuo, yie ganh zoux naaic dorngc Ziouv Tin-Hungh. Yie gan jienv ninh mbuo zoux nyei jauv, yie zoux dorngc nyei jauv naaic, yie maaih ndau wuov mborqv mbia, mv hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic za'gengh gorngv naaic haaix nor, mv baac yie longc janx-zei nyei waac gorngv naaic. Maaih qangx yie mborqv mbia hnangv gorngv mbuo yietc hnoi yaac mv duqv seix yietc dangh naaic, hnangv gorngv mbuo yiem mv duqv njiec nyungc, mbuo benx da'yienx daaih nyungc wuov. Mbuo mv longc ndau wuov mbuo maaih nyei zinh nyaanh zorqv daaih tengx mbuo, ceix mbuo. Mbuo haih longc lui-houx fai bun mbuo, mv baac mbuo mv zoux taux deix jauv, mbuo dorh mingh gauh hnangv nyungc wuov. Mv daan naaic hnangv, yie yaac caux jienv ninh mbuo wuov deix mienh doic naaic. Yie caux jienv ninh mbuo yaac maaih ndau wuov zoux zaqc, maaih zoux zaqc nyei, maaih nyei. Mingh nimc biouv orqc, mingh nimc ganh dauh nyei biouv, dongh mbuo mv duqv zuangx, mbuo mv duqv fuqv wuom, mv baac mbuo naaic hnamv jienv gorngv naaic zeiz mbuo nyei nyei, hnamv daaih mbuo zorqv naaic mv dorngc. Maaih qangx naaic yie zungv hnangv nor nyei. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh lunx mienh naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor, mv baac yie nyei maengc naaic maaih qangx naaic yie zoux dorngc Tin-Hungh hnangv nor. Mv baac wuov norm ziangh hoc naaic yie mv hiuv. Yie mv hiuv taux gorngv naaic mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mv daan naaic hnangv, maaih deix qangx ziangh hoc naaic, ninh mbuo yuoqc yie hopv diuv naaic, yie yaac fih hnangv nyei caux jienv mbuo yuoqc hopv diuv. Ih zanc yie hnamv taux gorngv feix duqv wuov zanc yie mv hopv diuv, feix duqv wuov zanc yie mv zoux zaqc, feix duqv wuov zanc yie mv mingh gaeqv ganh dauh nyei biouv ndongc haaix nor longx. Mv baac weic zuqc wuov jaax hnoi naaic mbuo mv hiuv. Mbuo hiuv nyei mv baac mbuo borngz hingh mbuo nyei aapv eix wuov nyungc. Mbuo borngz hingh nyei aapv eix hnangv naaic nor, wuov zanc naaic ziouc daaih zoux. Mv baac yie oix gorngv yietc nyungc naaic, yietc zungv mbuo mienh muoz-doic naaic mbuo hnamv hnangv haaix. Yietc laanh mienh mbuo zoux waaic, mbuo sienx Ziouv, mbuo sienx Ziouv nyei mv baac wuov zanc naaic mbuo mv aengv Tin-Hungh nyei njang. Mbuo hnamv mangc gaax se gorngv ei mbuo baamh mienh, ei mbuo baamh mienh nor, haih maaih hnamv bun taux mbuo, ninh haih korv-lienh mbuo nyei fai? Ziouv Tin-Hungh ninh ganh nyungc, se mv gunv mbuo dorngc zuiz, mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo mv za'gengh ziux duqv njang, mbuo zoux nyei jauv naaic maaih dorngc ninh, mv baac ninh corc hnamv mbuo. Yie jangx zuqc Tin-Hungh hnamv yie, ninh korv-lienh yie, ninh ziux goux jienv yie. Yiem yie doqc sou, yie mingh mingh daaih daaih naaic, yie nzuonx biauv ziangh hoc naaic, yie jiex mbuo nyei ndau wuov sie orqc. Mbuo nyei sie maix naaic, hnangv yie haiz deix mienh muoz-doic gorngv heuc zoux sie ndortc nor. Yie jiex jienv naaiv deix sie naaic, yietc hnangv gorngv mbuo juqv hnoi naaic, mbuo zuqc nzuonx biauv yietc nzunc. Maaih norm hnoi naaic, yie caux jienv yie nyei nauz nyei sieqv orqc, caux jienv yie nyei nauz nyei sieqv nzuonx biauv. Naaic norm hnoi naaic ninh ngaanc dingc gorngv mv oix caux yie jiex, mv oix caux yie nzuonx, mv baac gorngv mv gamh nziex lorqc, mv gamh nziex, gunv nzuonx, mv gamh nziex. Wuov zanc naaic nzuonx mingh gau nziex ndongc haaix lauh, nziex i norm mbaengx mv bei, jiex norm jauv-ngau naaic, yie mv hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc yie haih bungx sie king. Yie zungv hnangv gorngv mouh longh, yietc dangh mouh longh nzengc, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc cuotv daaih. Yie king mingh nor, wuov zanc naaic yie mbuo king mingh go nyei, hnamv daaih mbuo nyei jaav-zei waac gorngv 4 taux 5 metv nyei dorngx naaic, 4 5 camv nyei dorngx naaic, ninh go nyei. Mv baac naaic, wuov zanc naaic zungv mv hiuv duqv gorngv wuov haaix nyungc sic cuotv naaiv nor, mv baac souv ga'sin daaih. Souv ga'sin daaih mangc sie yaac mv buatc, mv buatc sie cungh. Liuz nor mangc taux yie ganh yaac mangc taux wuov dauh muoc. Mangc taux wuov dauh muoc fih hnangv nyei, buatc ninh yaac ndau wuov mv gorngv ndongc haaix mun kungx wuov, hnangv mbuo king mbuo njaaux mingh naaic zaux-mborqv tong deix hnangv, ndau wuov mbuo nyei houx naaic tong deix hnangv. Yie buatc taux gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh beu, mv maaih Ziouv Tin-Hungh goux nor, ih hnamv daaih naaic mbuo zungv haih daic nyei. Weic zuqc mingh jienv sie wuov norm ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv mbuo mingh donc, mv baac mingh siepv haic. Nziex maaih luoqc cietv ziepc wuov norm wuov deix dorngx naaic. Naaic mbuo se gorngv bou tong mv maaih, ih zanc gorngv, se gorngv bou tong mbuo mv maaih dauh tengx nor, ih hnamv daaih naaic mbuo haih ndortv maengc nyei. Mv baac buatc taux gorngv naaic, yie duqv baengh orn naaic, Ziouv duqv gorngv Tin-Hungh tengx jienv yie. Wuov zanc naaic jiez sin daaih naaic gorngv, wuov zanc naaic ndau wuov gorngv, hnangv gorngv laengz zingh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnyouv naaic gengh a'hneiv haic, a'hneiv haic. Nor yiem naaic daaih naaic, yie ndau wuov mbuo jiez gorn maaih bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Jiez gorn maaih bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, zoux bun yie nyei sienx fim naaic gauh henv jienv mingh. Laengz jiex mingh, borqv jienv mingh naaic, zoux bun yie gauh wuov, mbuo gauh oix zimh lorz Tin-Hungh nyei qauv, gauh ngorc Tin-Hungh wuov nyungc wuov. Jiex mingh 2025 hnyangx aqv. Naaiv hnyangx se yie doqc dorng sou liuz nqa'haav nzuonx daaih. Liuz aqv, wuov zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ndau wuov bun yie haih lorz duqv doic nor, dorng jaa ziangh hoc. Liuz oix gorngv taux deix gorngv yie dorng jaa nyei ndau wuov jauv caux jienv yie naaiv haaix nor bieqc daaih hoqc Ging-Sou horqc nyei jauv naaiv se yiem da'nyeic nyungc oix gorngv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie duqv hiuv doic, hiuv doic caux jienv dauh sieqv liuz nor, mbuo duqv wuov gitv huon duqv longc daaih. Liuz nor bieqc taux mv huox mienh, mv huox biauv naaiv, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gorngv, buatc taux ninh mbuo naaic maaih Ziouv Tin-Hungh goux, maaih Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie bieqc taux wuov, mingh taux nyei die maa, ih zanc die maa naaic, ninh mbuo mv hopv diuv. Ninh mbuo yaac jienh mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac oix bun fu'jueiv nitv fatv Ziouv, oix bun fu'jueiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yaac aengx tengx jienv bun yie gauh maaih hnyouv qaqv, oix mauv hnamv yie oix nyei hnangv yie oix zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic nor jiez gorn daaih yie bieqc jiu-baang juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, yaac aengx tengx jiu-baang dorh nzung yiem buoqc zaangc. Liuz nqa'haav daaih aengx fih hnangv nyei ndau wuov caux jienv mienh lunx juangc jienv hoqc hiuv deix Ging-Sou nyei jauv dorh deix mienh lunx mienh. Liuz nqa'haav yaac bun yie aengx maaih qangx, bun yie haih maaih ziangh hoc wuov duqv juangc jienv dorh fu'jueiv yiem i hnyangx deix ziangh hoc. Liuz nor hnangv naaic daaih naaic, zoux bun yie naaic ngorc oix hiuv Tin-Hungh, mbuo gauh bieqc hnyouv Tin-Hungh. Liuz nor yiem mv deix dorngx, yiem mv deix dorngx nyei ziangh hoc naaic, yie yaac aengx buatc yietc nyungc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Se yie caux jienv ziex dauh fin-saeng mingh zunh kuv fienx bun taux mbuo Iu-Mienh oc, Iu-Mienh yiem wuov jiex mbong hlang douc nyei dorngx wuov, bun taux ninh mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo mingh maaih ziex nyungc kouv nyei mv baac naaic mv ndongc haaix jienv, se buatc Tin-Hungh biux mengh nyei qaqv. Yie mbuo mingh wuov zanc, mingh taux bieqc ganh norm biauv liuz nor, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaic bun yiem laangz nyei mienh ninh mbuo hiuv taux gorngv, mv deix mienh naaiv benx sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mv deix mienh naaiv benx dorh kuv fienx nyei mienh. Hnangv naaic ninh mbuo hiuv taux gorngv, ndau wuov yie mbuo naaiv benx ndau wuov maaih Ziouv Tin-Hungh haih tengx zorc baengc nyei hnangv naaic. Ninh mbuo ziouc daaih heuc jienv deix fin-saeng nor, yie yaac fih hnangv nyei caux jienv mingh. Caux jienv mingh, buatc taux maaih dauh muoc oc, faix nyei nziex 60 hnyangx mv bei. Yiem deix dorngx hnangv mv baac ninh butv nyei naaic se hnangv mbuo gorngv ninh njangx mingh njangx daaih nyungc wuov hnangv gorngv ndau wuov mienv gengh borqc hoic ninh wuov nyungc. Lorz ninh kouv gau, tauv qiex naaic haih yietc qiex nzipc mv zaaic qiex wuov nyungc. Mv baac ninh mbuo daaih heuc yie mbuo fin-saeng mbuo mingh taux. Fin-saeng mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung nauc nyei daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem fin-saeng mbuo bangc Ziouv nyei qaqv daux gaux. Liuz mingh taux nziex nduoh ziepc buon deix dorngx naaic, dauh fu'jueiv naaic zungv longx daaih, ninh tiuc ga'sin daaih. Ninh gorngv, Aa die aa maa, yie hnyouv sie haic, gunv lorz hnaangx bun yie nyanc. Lorz hnaangx bun yie nyanc, yie oix nyanc hnaangx. O, yie buatc taux gorngv, o, mbuo gengh hnamv taux gorngv Tin-Hungh zoux nyei qaqv, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic naaic haih hlo ndongc naaic. Mbuo gan zingh mangc buatc jienv hnangv naaic, gengh haiz mbuoqc horngh gau Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor yiem norm ziangh hoc naaic, Ziouv Singx Lingh zoux gong njiec yiem taux m'deix ndau wuov domh mienh nyei hnyouv, bun deix domh mienh naaic ninh mbuo ziang naaic goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Liuz aengx caux jienv i huov yiem jienv Kalen leih mv go naaic, ninh mbuo buatc taux deix sic ninh mbuo yaac nzuonx daaih ndau wuov gan Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov zorqv ninh mbuo nyei miuc-mienv guangc mingh. Gengh gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaic bun yie haih gan jienv deix fin-saeng naaic mingh buatc taux, hiuv taux, duqv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yiem naaic daaih yie yaac buatc yietc nyungc gorngv taux gorngv, mbuo Iu-Mienh qiemx zuqc maaih zunh kuv fienx mienh camv gau mingh tengx ninh mbuo, weic zuqc maaih camv norm dorngx ninh mbuo mv gaengh hiuv daaih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo mingh naaic maaih deix naaic, mbuo mingh taux naaic ninh mbuo zungv mv gaengh hiuv baaux mbuo Iu-Mienh nyei nzung. Ninh mbuo zungv oix daaih ndau wuov caux jienv mbuo, tov mbuo mbuox deix ninh mbuo. Yiem naaic daaih nzuonx daaih yie dingc hnyouv hnamv gorngv oix fungx yie nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc buatc taux mbuo Iu-Mienh, mv gunv mbuo Iu-Mienh fai ganh fingx, buatc taux gorngv qiemx zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh camv jienv faaux liuz cuotv mingh zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv naaic nzuonx daaih, ih nor yie aengx fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Daaih yiem 2029 naaic hnyangx, naaic hnyangx naaic yie hiuv dingc gorngv yiem ndiev ndau wuov horqc dorngh, Hà Nội nyei horqc dorngh naaiv, ninh mbuo maaih ndau wuov zipv mienh bieqc daaih hoqc Ging-Sou. Wuov zanc yie ganh hnyouv hnamv nyei gorngv, noic mv duqv mbuo duqv bieqc liuz nor, yie ganh mauv jienv oix hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor zipv mbuo bieqc, haaix zanc ninh mbuo oix zipv mbuo bieqc. Hnangv naaic maaih hnoi yie jangx jienv, yie mv jangx duqv dingc haaix norm hnoi mv baac yie jangx jienv maaih norm hnoi yie mingh hei. Yie mingh hei liuz nor yie hnangv mbuo gorngv oix mingh doqc Ging-Sou, oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Nor ziouc heuc dienx mbuo, mbuo gorngv heuc dienx oc. Heuc dienx mingh bun taux dauh wuov goux mangc yiem mbuo ndau wuov Cao Bằng saengv nyei fin-saeng naaic. Yie gorngv naaic gaax, O fin-saeng aac, yie oix mingh hoqc Ging-Sou, mv baac mv hiuv duqv haaix zanc ninh mbuo zipv fai haaix zanc wuov haaix hnoi ninh mbuo mv zipv bieqc. Nor fin-saeng gorngv mbuox yie gorngv, Gueix aac, ih hnoi naaiv benx ndau wuov, benx ndau wuov hnangv mbuo gorngv, yie dangh jangx mv duqv mbuo mienh waac hnangv gorngv, ih hnoi benx nqa'haav laai wuov hnoi ninh mbuo zipv mienh bieqc aqv. Ih hnoi benx nqa'haav laai wuov hnoi ninh mbuo zipv mv deix horqc saeng naaiv bieqc, zipv mienh mingh aqv. Norm hoc naaic yie hnyouv mun gau, hnyouv mun gau za'gengh gorngv hnangv maaih nyungc ga'naaiv naaic baqv jienv mbuo nyei mba'nziu nyungc wuov, wuom-mueic haih cuotv nyei weic zuqc mbuo oix cung mingh. Mv baac naaic ih zanc hiuv duqv gorngv naaic mbuo mv duqv, mbuo mv duqv, hiuv duqv gorngv mbuo mv duqv. Mv baac yie zungv ndortv hnyouv, yie zungv aengx aengx ndau wuov naaic fin-saeng gorngv, O fin-saeng aac, hnangv naaic nor, haaix dauh haaix ndau wuov bun sou yie haaix norm dorngx, tov fin-saeng mbuox yie bun yie haih ndau wuov mingh zorqv mingh mangc gaax, haih maaih qangx yie haih ndau wuov zungv haih juix duqv nyei sou, haih duqv bieqc hoqc nyei fai. Zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ndau wuov fin-saeng ninh aengx mbuox yie. Liuz nqa'haav daaih yie ziouc mingh lorz wuov dauh fin-saeng nanv sou laaih, nanv sou wuov. Liuz nor nzuonx mingh, zorqv jienv sou nzuonx mingh a'hneiv gau. A'hneiv gau liuz nor ziouc wuov caangh laangh caux hmuangv doic. Jangx ndaangc yie mv gaengh duqv gorngv oc, yie ndau wuov yaac benx mingh zoux laangh nyei mienh. Yietc nyungc naaic zoux laangh nyei mienh. Liuz nor yie mv hiuv duqv gorngv, hiuv duqv gorngv mbuo nyei diex maac naaic ninh mbuo hnamv mbuo, za'gengh ninh mbuo hnamv mbuo nyei. Mv baac gorngv ih zanc mingh guangc jienv gong, mingh hoqc sou ziex hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih bungx duqv hnyouv bun mbuo mingh nyei fai. Nor muonz naaic yie ziouc caangh laangh, yie ziouc gorngv mbuox, gorngv mbuox diex maac mbuo gorngv, yie oix mingh hoqc Ging-Sou, tov diex maac mbuo bun yie mingh. Weic zuqc yie oix cong-mengh se gorngv yie mv haih ndau saaix duqv, mv haih bieqc duqv nor, wuov zanc yie buangv hnyouv aqv. Wuov zanc yie buangv hnyouv. Hnangv naaic nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaic, bun yie diex maac ninh mbuo nqoi hnyouv nyei bun yie mingh doqc Ging-Sou. Liuz nor yietc nyungc yaac ndau wuov aqc deix bun taux hmuangv doic, bun taux diex maac se mbuo mv maaih gaux zinh nyaanh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yiem naaic muonz naaic, yiem naaic muonz naaic ziex dauh yiem yie mbuo nyei fin-saeng, jiu-baang nyei fin-saeng caux jienv ziex dauh borng-buoc mienh ninh mbuo caangh laangh daaih yaac fih hnangv nyei tengx jienv, oix cuotv qaqv tengx jienv bun yie mingh hoqc Ging-Sou. Yietc nyungc naaic gengh gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun taux yie. Liuz naaic yiem naaic, yiem yie nyei maengc yie buatc taux za'gengh gorngv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Liuz yiem jienv naaiv naaic, yie yaac oix gorngv laengz zingh taux wuov diex maac, laengz zingh taux auv, laengz zingh taux mbuo diex maac mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor cingx daaih bun yie haih duqv mingh hoqc sou. Laengz zingh fih hnangv nyei bun taux auv fih hnangv nyei laengz zingh gorngv, laengz zingh ninh bun yie ndau haih duqv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun. Naaiv se ndau wuov yietc zungv yaac gorngv nyei, yiem ih muonz yaac gorngv deix nyei zingh ginx se hnangv naaic oc. Ndau wuov zanc aengx juix bun sen ndau wuov caux jienv mbuo ziex dauh fin-saeng, mbuo aengx oix maaih haaix nyungc waac naaic, oix hiuv taux camv deix nyei fai se gorngv maaih nor mbuo gunv, mbuo aengx naaic oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic, bun gueix saeng oc. Longc hnyouv haic duqv haiz meih nyei zingh ginx hnangv naaic. Ih zanc meih biux mengh deix taux ih zanc meih nyei, meih doqc ziangx Ging-Sou liuz aqv, meih cuotv mingh zoux deix haaix nyungc gong fai, fai fu-sux Ziouv yiem haaix norm jiu-baang, tov mbuox deix yie mbuo oc. Guei Saeng aac, meih dau wuov Guei Sen Saeng nyei waac. Muangx duqv haiz nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc ndau wuov yie corc aengx nzuonx yiem wuov jiex jiu-baang aengx ndau wuov Muangx duqv haiz nyei, yie gorngv nyei oc. Mbuo muangx duqv haiz nyei fai? Muangx duqv haiz nyei. O, korv-fiqv gau. Internet liuz mi'aqv oc. Hnangv daaih maaih internet fai? Korv-fiqv haic oc. Yiem nitv, o, ninh cuotv mi'aqv. Yiem nitv Sen naaic nyei fai? Yiem nitv Guei Sen naaic nyei fai? Yiem faatv nyei 10 norm mbaengx hnangv oc. Benx haaix nyungc oc, benx haaix nyungc, se gorngv aav dangh ninh mangc gaax ninh bieqc duqv nyei fai. Liuz mbuo yiem naaiv nyei mienh mbuo haiz nyei zingh ginx liuz mbuo buatc naaiv haiz maaih haaix dauh haiz doix deix mbuo nyei maengc nyei fai? Se gorngv haaix dauh haiz doix deix nor, tov gorngv mbuox deix mienh muoz-doic maah. Mv nangc yaauc oc, fin-saeng. Fin-saeng nyei qiex mv nangc yaauc. Gorngv taux ndau wuov ninh nyei ong-daa maa-buoc nyei hnamv za'gengh tuix fungx haic bun ninh nyei laanh mienh doqc Ging-Sou. Hnamv daaih maaih mv ziex laanh mienh, maaih mv ziex norm hmuangv doic haih bun laanh mienh doqc Ging-Sou duqv. Guangc jienv gong, guangc jienv domh mienh, guangc jienv fu'jueiv, guangc jienv mienh doqc Ging-Sou. Yie duqv gorngv sen, ndau wuov Wuonh Sen, Guei Sen, fin-saeng meih hiuv duqv ndau wuov ninh die ninh maa nyei mbuox nyei fai? Laengz zingh fin-saeng naaic oc. Yie hiuv duqv deix nyei mv baac wuov mv jangx duqv ndongc haaix ndorqc. Ninh nyei die se, ninh nyei maa, ninh nyei die heuc hnangv ninh nyei die nyei mbuox. Ninh nyei die laaix heuc zoux ninh nyei ong-daa maa-diev lorh fih ndaangc yiem yie mbuo Pin Baax, yiem Pin Baax Pin Mbongx laaix fih nitv fatv. Ninh nyei die heuc zoux Zioux Saeng-Kuon. Zioux Saeng-Kuon oc. Ninh maa nor baac Ziouc Zoih Kuon, Ziouc Zoih Kuon oc. Zioux Zoih Kuon haah. Oc, Ziouc Zoih Kuon. Tov zuiz. Zoih Kuon zeiz nyei. Hiuv mienh fangx nyei lorqc, mv baac wuov mv hiuv mbuox. Ninh daaih hnangv naaic, ninh daaih gorngv deix duqv nyei oc, sai aac. Tov zuiz oc, wuov yie nyei internet naaic zorqv cuotv daaih. Ih zanc mbuo muangx duqv haiz nyei fai? Ziex dauh fin-saeng mbuo muangx duqv haiz nyei fai? Haiz nyei. Guei aac, hnangv naaic meih gorngv deix taux meih nyei die nyei mbuox heuc zoux nyungc jei mbuo gorngv mv baac mv duqv wuov zuqc fai mv zuqc liuz meih nyei maa nyei mbuox naaiv haiz fai? Yie nyei die fai? Meih nyei ong-daa lorqc. Ong-daa maa-diev fai? Zeiz nyei, ong-daa maa-diev oc. Yie mbuo gorngv taux gorngv yie mbuo za'gengh haiz buatc meih ong-daa maa-diev naaic za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, za'gengh bun meih benx laanh mingh doqc Ging-Sou. Yie mbuo gorngv daaih daaih mv maaih haaix dauh hnangv meih ong-daa maa-buov haih bun laanh mingh doqc Ging-Sou zoux jienv gong hnangv nor, camv hnyangx nyei naaiv duqv. Naaiv yie mbuo hiuv duqv taux meih nyei ong-daa, taux meih maa-buoc nyei mbuox fai ninh mbuo hnangv haaix nor, naaiv yie mbuo hiuv duqv deix. Yie mbuo haiz muangx haiz naaic, yie mbuo haiz za'gengh haiz hnangv gorngv lengc hnyouv haic, lengc hnyouv haic, za'gengh ceng ninh mbuo, za'gengh oix guai njiec ceng ninh mbuo, za'gengh bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, za'gengh haiz laengz zingh haic oc. Ziouc fuqv fin-saeng aac, meih nyei qiex faix deix nor, maaih deix mienh muoz-doic gorngv muangx mv nangc haaix mbuo, yie mbuo saeng-maanh muangx haiz deix nyei. Mbuo bouh tong nor, mbuo hiuv nyei. Se gorngv mingh zoux laangh nor, meih ziouc mbuo mienh waac gorngv zoux taux aqv, dangx jaangh nyungc wuov. Leiz se mingh zoux laangh laaic kouv haic nyei nyungc wuov. Naaiv se zinh ndaangc oc. Mv baac nor ih zanc nor, mbuo buatc naaiv haiz longx nyei fai? Longx nyei orqc. Mbuo hnangv gueix naaiv, ninh se mingh zoux laangh orqc. Ih zanc nor, mienh sieqv caux mienh jangc nor maaih jaax-zinh fih hnangv loh. Zinh ndaangc nor mienh sieqv nor zuqc ndau wuov mbuo zoux dorn nor, se gorngv oix longc auv nor mbuo zuqc heuc diex maac fai heuc mbuo nyei fin-saeng fai, fai heuc ganh dauh mingh tengx mbuo gorngv deix nyei haah. Mv baac ih zanc nor mv zeiz gorngv wuov dorn mingh gorngv sieqv, mv baac nor sieqv mingh gorngv dorn aqv oc. Mv baac mv da'gaang lorqc, hnamv daaih horpc nyei. Văn Quê aac, wuov meih naaiv nor maaih za'eix ginv duqv ong-daa caux maa-div longx ndongc naaic, meih mbuo deix za'eix dongh wuov cuotv jiex taaih mienh lunx mienh, mangc gaax bangc meih ganh nyei banh zeic fai, fai meih yiem jiv huon nyei jauv naaic meih yaac yiem daux gaux liuz hnangv ih muonz meih taan nyei zingh ginx se Tin-Hungh goux yie nor maah. Liuz se gorngv duqv nor meih gorngv diqv dien mangc gaax dongh naaic ginv auv longx fai ginv duqv die maa longx laaix se mbuo nzueic dorn, yie nzueic dorn yie cingx ginv duqv longx fai yie maaih cong-mengh yie cingx ginv duqv longx fai yietc zungv nor yie bangc yiem Tin-Hungh nyei jauv nor maah. Liuz gorngv deix bun yie mbuo, yie gorngv deix bun dongh wuov mangc dienx taaih nyei mienh, dongh maaih deix corc mv gaengh ກິດ huon, maaih deix corc yiem jienv ndaamv-mbu'ndongx mv gaengh hiuv naaiv haaix wuov. O, hnangv naaic nor oc, laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov. Mbuo ziex dauh aengx fin-saeng bun qangx yie aengx gorngv deix taux gorngv, jangx ວັນໂຕ fin-saeng oc, gorngv naaic taux gorngv yie naaiv haaix nor haih ginv duqv hnangv nor. Naaic zien naaic ndau wuov, yie hnamv daaih naaic yiem Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih dingc daaih nyei za'eix. Mv baac yiem wuov zanc, yiem wuov zanc wuov yie lunx nyei ziangh hoc yie aav lamh ndau wuov caux nyei auv ກິດ huon naaic, fih hnangv nyei yie yaac oix zinh lorz dauh m'sieqv dorn ninh, ndau wuov ninh maaih hnyouv oix hiuv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. Yie mv mangc taux ninh nyei hmien fangx fai hmien linc, gorngv ninh benx ziangh horngh benx nzueic nyei m'sieqv dorn. Yie mv zorqv beiv taux baamh gen nyei m'sieqv dorn, mv baac yie hiuv duqv deix gorngv ninh naaic se yietc dauh wuov mv gaengh duqv caux ndau wuov dorn gorngv waac nyungc wuov, mv gaengh duqv gorngv jiex waac. Ninh hiuv duqv, yaac hiuv duqv taux diex maac mbuo naaic bung naaic ninh mbuo benx, ninh mbuo nyei fiem-fingx naaic hnangv haaix nor nyei. Yie hiuv taux deix hnangv nor liuz nor, yie cingx daaih wuov dingc jienv hnyouv oix mingh longc nyei auv oc, mingh benx naaic mingh zoux weiv yiem naaic oc. Yie hnamv daaih naaic zungv benx Tin-Hungh nyei za'eix. Laengz zingh. Meih ginv nyei se ca'lengc yietc zungv naaiv baamh gen nyei dorn ginv maah. Ginv hnangv meih nor se zoqc nyei dorn lorqc. Janx maaih joux waac gorngv hnangv, m'sieqv ninh oix wenc normh ninh duqv haiz waac gaam ninh oix. Ninh jangx nor mangc, mangc oc, longc zingh mangc ninh oix. Laengz zingh meih dorh taux oc, dorh taux bun mienh lunx mienh, dorh taux bun gorngv ginv auv oc, ginv auv mangc auv hnamv Ziouv ginv hnangv naaic. Gorngv mv mangc hmien mueic nzueic fai ziangh horngh fai, yaac mv mangc ih jaax hnoi mienh gorngv longc sieqv-dorn hlang fai ziangh nqaanh nqaanh nzueic fai ziangh mopv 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 nyei nzueic aqv. Mv baac yietc zungv yiem daux gaux aqv, yiem deix jauv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz yie oix naaic nyei se hnangv naaic lorqc. Liuz bun nqoi naaic maah, yie oix tov ih muonz mbuo maaih yietc dorv biangh hnangv se bun wuov naaic, bun naaic naaic maah. Naaic, meih maaih haaix nyungc naaic, maaih bueix nyei fai? Guaax naaic nor, mv maaih, mv baac maaih nyungc hnangv yie deix nyei nor se baav die mbuo nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei, cuotv seix daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei, fih hnangv jaax dongh norm dorngx. Aengx naaic nzunc, aengx naaic ziouc nor se yiem dorng jaa daaih liuz, aengx zoux Tin-Hungh nyei gong nor, benx hnangv haaix nor wuov nyungc aqv. Hnangv zinh ndaangc naaic ganh nyungc, liuz dorng jaa liuz aengx zoux Tin-Hungh nyei gong nor, ninh fih hnangv deix nyei fai? Norm dorngx. Tov Van Gueix dau maah, dau ninh hnangv nyei mbuo cingx daaih haih naaic duqv camv joux. Se gorngv mbuo dau ndaauv fai dau naaic ndaauv nor, ganh dauh mv maaih ziangh hoc naaic aqv. Yie buatc Buonv Sen jatv jienv, Buonv Sen maaih camv joux oix naaic nyei, yie gunv dau naaic nyei ndaangc. Wuov ndau wuov tov dau taux wuov fin-saeng dorc nyei waac naaic oc. Yie yaac mv nangc gorngv bieqc hnyouv dingc gorngv wuov dorc oix naaic nyei. Hnangv gorngv dorc gorngv yiem mv gaengh wuov longc auv norm ziangh hoc caux jienv longc auv naaic maaih haaix nyungc, maaih ganh nyungc naaiv haaix nor nyungc fai? Weic zoux Tin-Hungh nyei gong nor ninh fih hnangv nyei fai? Se gorngv ndaangc mv gaengh longc auv, meih zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv haaix, da'haav hingv longc auv daaih liuz zoux Tin-Hungh nyei gong aengx maaih haaix nyungc ka'lengc nyei fai nyungc maah? Yie hnamv daaih yiem mbuo ganh, yie hnamv oc, yie hnamv gorngv, se gorngv mbuo mv gaengh maaih auv maaih fu'jueiv nor, hnamv daaih mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, mbuo mingh faaux, mbuo faaux njiec naaic mbuo gauh mbienc. Mbuo gauh mbienc liuz nor mbuo oix hnyouv oix mingh haaix norm dorngx, oix bieqc haaix norm jiu-baang naaic, hnamv daaih naaic mbuo ganh mbuo ca'lengc mbuo hnamv cuotv mbuo oix mingh mbuo ziouc dingc jienv hnyouv mingh. Mv baac mbuo maaih jienv jaa, mbuo maaih jienv auv, maaih jienv fu'jueiv nziex, maaih camv nyungc ninh haih daaih baeng mbuo, fai maaih deix qangx naaic mbuo mv haih mingh duqv i laanh wuov nyungc wuov, ninh yaac benx yietc nyungc benx hnangv gorngv aengx kouv deix. Mv baac naaic, yie gorngv naaic mv zeiz gorngv mbuo ndau wuov dorng jaa liuz nor fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaic gauh kouv ndaangc. Mv baac yietc nyungc yie buatc longx nyei naaic se maaih jienv auv naaic ninh yaac tengx zorc mbuo. Ninh yaac tengx zorc mbuo, tengx tipv mbuo, bun mbuo wuov gauh duqv longx, fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei gong gauh duqv longx. Hnamv daaih maaih deix mbuo ganh duqv laanh naaic mbuo mangc mv buatc taux mbuo zoux nyei jauv naaic maaih longx fai maaih dorngc fai. Mv baac maaih dauh auv naaic tengx jienv mbuo naaic, ninh maaih haaix nyungc ninh gorngv nzengc mbuox mbuo, ninh taan bun mbuo. Hnamv daaih naaic longx nyei, horpc zuqc, horpc zuqc hnangv nor, laengz zingh. Horpc zuqc longc auv nor maah. Horpc zuqc longc jienv auv, horpc zuqc aengx mingh fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo haih zoux duqv mingh. Laengz zingh. Maaih auv orn hnyouv qaqv nor za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Maaih haaix dauh aengx maaih waac naaic nyei fai? Se gorngv naaic nor, yie naaic ndaangc loh. Mbuo mv bun mbuo ziangh hoc kungx oc. Haaix dauh naaic gunv binc naaic bepv bepv siepv siepv liuz bun gueic aqc zuqc maaih qangx daan daaih mbuo ziangh hoc jiex aqv. Se hnangv jangx mbuo oc, yie naaic mv gaengh ziangx liuz aqv, ninh mbuo zuqc cuotv ga'nyiec mingh. Se gorngv taux wuov meih doqc Ging-Sou ziangx liuz aqv, nzuonx nqa'haav hingv daaih liuz zanc meih zoux gong yiem haaix norm jiu-baang liuz meih nyei gong se haaix nyungc mbuo oc? Tov meih bieqc mengh deix diqv dien maah. Wuov yie tov gorngv deix oc, taux ih zanc yie ndau wuov zoux nyei gong fai yiem norm dorngx oc. Ih zanc yie fih hnangv nyei nzuonx wuov jiex wuov laangz yiem, ndau wuov sen mbuo aqc hiuv nyei. Liuz nor hnamv daaih nziex maaih ziex dorh mv hiuv yie, yie yiem aengx nzuonx jiex mbong mingh yiem liuz nor, yiem ndau wuov jiex jiu-baang naaic, ih zanc tengx jienv ndau wuov mv zeiz dorh oc, mv baac mingh hoqc gong yiem jiu-baang. Fih hnangv nyei haih ndau wuov yietc hlaax naaic haih mbenc yietc nzunc doz fai i nzunc doz tengx jiu-baang, tengx yungz jiu-baang nyei lingh wuonh hnangv nor. Liuz nor naaic yie yiem jiex naaic yaac benx yietc norm dorngx naaic ninh yaac benx kouv deix nyei. Yie yiem mbuo naaic mv maaih jauv hlo, mv maaih jauv hlo liuz nor yaac fih hnangv nyei mv maaih internet, mv maaih internet. Hnangv naaic nor, se daaih meih aengx gorngv deix nyungc fai? Meih gorngv nzuonx wuov jiex mbong nor, meih nyei mbong naaic heuc zoux nyungc aqv? Meih nyei jiu-baang nyei mbuox haaix dauh zoux fin-saeng nyungc wuov? Hnangv daaih gorngv nor meih muoz-doic hiuv lorqc. Zeiz nyei. Yie nyei ndau wuov yiem nyei dorngx naaic se mbuo janx-zei waac naaic heuc wuov xóm phiên vai nor. Mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic gorngv heuc zoux longh gauc, longh gauc. Yie hoqc gong nyei dorngx se yiem longh gauc jiu-baang oc. Liuz goux jiu-baang yiem, ndau wuov fin-saeng goux jiu-baang naaic se wuov Zanh Uv fin-saeng. Hnangv daaih mbuo hiuv nyei zeiz nyei fai? Zanh Uv fin-saeng. Zanc yie yiem naaic norm jiu-baang hoqc gong oc. Laengz zingh guaix oc. Hnangv daaih mbuo nyei ziangh hoc mv maaih ndongc haaix camv liuz aqv. Yietc nyungc se laengz zingh guaix meih ih muonz duqv dorh meih nyei zingh ginx baac haiz orn taux nyei hnyouv nyei, weic zuqc meih gorngv liuz yie haiz nyei mba'nziu mongc mongc nyei, weic zuqc zinh ndaangc meih gorngv deix laaic zuqc deix yie nyei oc. Liuz hitv se Yie oix haiz gaax meih liuz meih duqv buangh jiex daaih nyei sic liuz ih zanc meih maaih haaix nyungc wuov kuinx nyei waac bun taux mienh lunx mienh nyei fai? Se gorngv maaih nor, tov orn deix mienh lunx mienh nyei hnyouv oc. Yie oix gorngv hnangv gorngv nyei mouz deic, yie oix gorngv nyei yiem ih muonz naaic. Yie laengz zingh gorngv yiem yie nyei maengc naaic, yie buatc taux gorngv oix mbuox taux mbuo mienh muoz, mbuo mienh lunx mienh gorngv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic ziangh qiemx nyei Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ninh zanc-zanc goux jienv mbuo. Maiv gunv mbuo caqv-bouc zoux dorngc ninh, Ziouv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo haaix dauh. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv yie caux meih mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, yietc zungv dauh dauh fih hnangv nzengc. Weic naaic yie gorngv se gorngv mbuo mienh lunx mienh, se gorngv mbuo haaix dauh ndortv hnyouv, mbuo haaix dauh mv bungx duqv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, ih zanc tov mbuo mv dungx bungx hnyouv, mv dungx wuov ndortv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Gunv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh zanc-zanc caux jienv mbuo yiem. Yietc joux Ging-Sou waac yie oix zorqv daaih tengx taux mbuo mienh lunx mienh, se yiem wuov Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Yie tov doqc mv yiemc Ging-Sou oc. Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv hnamv, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Meih oix zuqc hiuv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv gorngv, maiv gunv mingh taux haaix norm dorngx, Ziouv Tin-Hungh caux jienv meih yiem. Mbuo naaic oix gorngv tov mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo zuqc bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz maaih yietc nyungc nziex mbuo mienh lunx mienh mbuo yaac mv gamh bungx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc. Maaih deix nziex mbuo hnamv oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo nziex mbuo mv haih mingh duqv. Mbuo hnamv hnamv liuz mbuo za'naaic oix dingh njiec, doix kuinx taux mbuo, meih mbuo mv dungx gamh nziex. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh haih zoux duqv. Tin-Hungh haih zoux, Tin-Hungh haih tengx duqv. Yie sienx gorngv hnangv nor. Liuz nor se gorngv maaih haaix dauh mienh lunx mienh ih zanc naaic mbuo fih hnangv nyei hnangv jiex ndaangc hnoi yie nyei ziangh hoc, corc oix zoux ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, oix ziangh hnangv, oix ziangh hnangv yiem mbuo nyei loz-maengc, oix ei jienv mbuo nyei loz-maengc ziangh loz-maengc nor, ih zanc yie tov mbuo goiv hnyouv daaih, goiv hnyouv daaih, suonx daaih, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh naaic ninh mv guangc haaix dauh, fai ninh mv mangc faix haaix dauh. Ninh oix zipv yie caux meih fih hnangv. Ninh oix zipv meih bieqc daaih, bieqc daaih ndau zipv duqv ninh nyei fuqv, zipv duqv ninh nyei baengh orn. Doix gorngv se Ziouv Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc oix mbuo yietc zungv mienh lunx mienh naaic nzuonx daaih sienx kaux ninh, nzuonx daaih hoqc fu-sux ninh. Naaiv se yaac gorngv taux mienh lunx mienh. Liuz fih hnangv nyei, yie ganh nyei maengc fih hnangv nyei. Yie hiuv duqv gorngv ih zanc yie nyei maengc naaic sienx gan Tin-Hungh naaic, yie sienx dingc gorngv jiex ndaangc hnoi nziex maaih caqv-bouc yie zoux dorngc Tin-Hungh. Nqa'haav hingv naaic yie yaac mangc mv gaengh buatc. Nziex maaih qangx yie haih zoux dorngc Tin-Hungh, yangh ziangx, yangh pien Tin-Hungh nyei cauv. Weic naaic yie oix tov mbuo yietc zungv fin-saeng fai mbuo yietc zungv mienh lunx mienh fih hnangv nyei yaac jangx taux yie, daux gaux weic yie. Mv zeiz gorngv bun yie ziangx njiec naaiv, mv zeiz gorngv bun yie dingh jienv naaiv, mv baac bun yie aengx maaih hnyouv qaqv aengx ei jienv Ziouv Tin-Hungh mingh, aengx bun yie aengx gauh ngorc Ziouv Tin-Hungh, gauh ngorc gauh gauh oix hoqc hiuv Ziouv nyungc. Hnangv naaic nor, wuov tov mbuo yaac fih hnangv nyei jangx jienv taux yie yaac daux gaux weic yie, bun yie nyei maengc naaic haih ziangh ei Ziouv nyei zeix, haih zoux horpc Ziouv camv mingh oc. Gengh laengz zingh haic Ziouv. Korv-fiqv haic, mbuo nyei ziangh hoc liuz aqv. Liuz ih zanc nor tov wuov Bienh Wuonh Doz fin-saeng tov meih daux gaux weic bueix liuz aqv, bun ninh fu-sux jienv Ziouv mingh. Naaiv se benx yietc norm dang yiem wuov jiu-baang, mv daan fu-sux Ziouv yiem naaic hnangv, mv baac yaac aengx tengx jienv mienh lunx mienh fai ziex norm jiu-baang camv nyei, horpc zuqc mbuo maaih deix mienh camv nyei mienh mv baac ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv kuv fienx. Ih zanc tov Wuonh Doz fin-saeng oc, daux gaux. Liuz mbuo yaac mbuo nyei ziangh hoc daaih liuz aqv. Laengz zingh, mbuo ziangh hoc liuz oc. Yie oix tov diqv dien ziangh hoc laengz zingh naaiv Leiz Waanc Gueix ih muonz muoz-dorh meih ganh nyei zingh ginx yiem meih nyei maengc daaih orn yie nyei hnyouv camv haic. Yie hnamv jienv yaac haih orn hnyouv taux ih norm ziouc, yiem norm ziouc 2030 laanh. Liuz se gorngv maaih deix duqv haiz liuz duqv mbuox meih mbuo ganh nyei fu'jueiv dorn sieqv fai, liuz se gorngv duqv nor se bun ninh mbuo juangc jienv muangx. Liuz za'gengh nyei haaix dauh nyei maengc yaac hnangv naaic lorqc. Yie ganh nor buatc hnangv naaic, yie nyei maengc yaac hnangv naaic. Liuz maaih joux waac ninh gorngv, mbuo mv maaih haaix dauh aengx nzuonx duqv dongh mbuo zoux dorngc wuov norm ziangh hoc, yiem naaic mbuo aengx zorc yiem naaic cingx zoux daaih. Mv baac dauh dauh haih yiem ih norm ziangh hoc mbuo jiez gorn tiuv, jiez gorn goiv yienc liuz, bun mbuo setv mueiz nzueic fai setv mueiz duqv longx oc. Laengz zingh. Ih muonz liuz duqv haiz Waanc Gueix nyei zingh ginx, yie yaac duqv buangh ninh yiem ga'nyiec mi'aqv, mv zeiz yiem naaiv hnangv. Za'gengh buatc ninh benx dauh Tin-Hungh ginv daaih nyei kuv bou. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz liuz, hnangv jaa ninh ganh gorngv mi'aqv, nqa'haav hingv maaih dauh hiuv duqv, mv baac ninh oix nyei se heuc mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih hnyouv daux gaux weic ninh, liuz bun ninh haih zaangv wuonv dongh ninh nyei sienx fim weic Tin-Hungh longc ninh zoux Ziouv Tin-Hungh kuv gong oc. Nor ziouc yie daux gaux weic ninh liuz yaac daux gaux dongh ih muonz mbuo dingh nyei ziangh hoc oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv bun kuv ziangh hoc yie mbuo aengx duqv buangh doic dongh yiem naaiv dienx taaih maaih yietc muonz lengc jeiv nyei bun yie mbuo mienh lunx mienh. Ih muonz Ziouv aengx bun yie mbuo yietc zungv duqv ginv daaih nyei bun yie mbuo lomh nzoih jienv duqv maaih ziangh hoc buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv goux jienv Guei Sen Saeng dorh yie mbuo ih muonz gapv zunv cuotv dienx taaih, maaih yie ganh caux naaiv Wuonh Sen caux naaiv Naaic caux Ziex Bou Kei Saeng. Liuz yie mbuo a'hneiv zipv yietc dauh yie mbuo siang-doic ih muonz bieqc daaih zoux zingh ginx se naaiv Waanc Gueix. Yie mbuo duqv haiz ninh nyei zingh ginx jiex daaih. Ziouv hnamv ninh, Ziouv longc ninh, Ziouv bun dongh yiem diex maac dongh ninh faix nyei ziangh hoc zungv hangh jienv ninh, mbuox ninh sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh mingh zoux leiz-baaix doqc Ging-Sou la'haaix. Weic naaiv yiem faix nyei ziangh hoc ninh maanc-maanc ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux dorh ninh. Taux ninh dorng jaa nyei ziangh hoc ninh yaac bangc kaux Ziouv dorh mbuox ninh. Weic naaiv ninh gengh ginv duqv kuv auv, liuz aengx ninh benx mingh cuotv gaengh nyei mienh, mv baac duqv ninh nyei ong-daa div hnamv ninh ndongc naaic, aengx zungv bun ninh mingh doqc Ging-Sou. Naaiv ih muonz ninh maaih waac laengz zingh taux diex maac, baac maanc mingh gauh go se naaiv yietc zungv Tin-Hungh nyei en doz njiec daaih. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh ginv ninh mingh doqc Ging-Sou. Taux norm ziangh hoc aav lamh baac aengx maaih ziex hlaax nyieqc dongh ninh mbuo hoqc linc zoux gong nyei jauv liuz cuotv daaih longc Ziouv nyei jiu-baang yiem baqv bung maengx nyei dongh hnyouv gorn, zipv ninh benx yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, longc ninh liuz paaiv ninh mingh goux jiu-baang yiem haaix norm dorngx. Liuz tov Ziouv ganh ceix en zingh nyeic bun dongh ninh mingh fu-sux Ziouv, duqv Ziouv nyei en, duqv Ziouv nyei zingh nyeic weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei domh gong oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ceix fuqv njiec yiem ninh nyei biauv zong hmuangv doic, yiem ninh nyei sieqv dorn, dongh yiem zinh hlen tengx qaqv bungv ninh mingh, ken ninh mingh, borng ninh, orn hnyouv ninh, bun naaiv Waanc Gueix zanc-zanc maaih gaux qaqv zoux Ziouv nyei gong, ziux goux jienv ninh nyei fu'jueiv duqv maaih baengh orn, ziux goux jienv ninh nyei diex maac fih hnangv duqv maaih baengh orn, weic mv bun haaix nyungc daaih laanh, mv bun haaix nyungc daaih kuangx zuqc dongh ninh fu-sux Ziouv nyei jauv, laengz zingh yietc Ziouv nyei en. Ziouv aac, mangc mingh hoqc nqaang yie mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv hnangv haaix nor oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh dongh mangc duqv yie mbuo nyei, yie mbuo mv gaengh cuotv seix Ziouv zungv ginv yie mbuo mi'aqv. Yie mbuo aengx ziangh duqv taux haaix zanc Ziouv yaac hiuv. Weic naaiv Ziouv maaih qaqv baav goux jienv yie mbuo. Weic naaiv tov Ziouv meih ganh baav goux jienv naaiv Mbaanh Gueix oc, bun ninh zaangv wuonv, dongh ninh ih norm ziangh hoc ninh hnuv dingc nyei, bun ninh zaangv wuonv taux ninh duqv buangh Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz Ziouv bun qangx yie mbuo ziangh hoc longx haic, bun yie mbuo yiem naaiv yie mbuo nyei internet nyei jauv nyungc-nyungc bun duqv jiex daaih baengh orn duqv henv nyei. Maaih diqv dien se dongh wuov Mbaanh Gueix ninh yiem naaic maaih deix internet maiv henv, caux bouc diqv dien. Mv baac yie mbuo sienx gorngv yie mbuo mv zorqv naaiv daaih ndortv hnyouv, mv baac zorqv naaiv daaih bun yie mbuo aengx laanh daux gaux weic laanh. Da'nyeic nzunc yie mbuo aengx zorng-mbenc gaux longx jiex, yie mbuo cuotv daaih maiv haaix nyungc daaih nqaeqv jienv yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv bun dongh wuov mienh muoz-doic yiem ga'nyiec haaix norm dorngx yaac baac, haaix norm saengv, haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv yaac baac, laengz zingh ninh mbuo liouh jienv siev jienv ninh mbuo kuv ziangh hoc, maaih deix oix njormh, maaih deix yietc jiez sin nziouv nyei yiem ganh norm guoqv, liuz daaih caux jienv mangc yiem naaiv tengx hnyouv qaqv yie mbuo mienh lunx mienh. Tov Ziouv meih ganh ziux goux yaac bun jienv dongh naaiv deix mienh, bun ninh mbuo liouh hnyouv bun yie mbuo, yaac caux jienv yie mbuo, gan jienv yie mbuo nor, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih hnyouv qaqv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Nor ziouc yie mbuo dingh njiec yiem naaiv aqv. Ziouv ganh goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo juix yie mbuo nyei cong-mengh, ziangh maengc, wuonh zaang yietc zungv, yie mbuo nyei gong zoux nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen yie mbuo zorqv juix yiem Ziouv. Ziouv ganh goux jienv yie mbuo oc. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Korv-fiqv haic mbuo nyei ziangh hoc liuz mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, maaih deix naaiv mbuo zorqv yietv mv gaengh taux fai, maaih deix mbuo bieqc nqaang mbuo zorqv yietv mv gaengh taux, tov mv dungx ndortv hnyouv oc. Aengx liouh jienv hnyouv taux wuov norm leiz-baaix nyeic mbuo aengx juangc jienv daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, se gorngv wuov mbuo haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nor, tov mbuo wuov comment fai mbuo an jienv wuov yiem wuov Facebook nor, yie mbuo haih mangc, yie mbuo yaac daux gaux weic nyei oc. Weic zuqc yie mbuo ziangh hoc nangv deix, tov mienh muoz-doic mv dungx ndortv hnyouv oc. O, hnangv naaic liuz mbuo oix zuqc dingh nyei fai? O, hnangv naaic mbuo ziouc nzengc njiec aqv liuz, mbuo dingh maah. Hnangv naaic mbuo bye bye mienh muoz-doic aqv oc. Bye bye mbuo qiex laanh, qiex dauh fin-saeng, yietc zungv mienh lunx mienh, mienh muoz-doic, aengx buangh nqaang oc. Mbuo bye bye naaiv, mbuo buangh.